kamaru buku dameoge nang barinsi gambar nang kadapat nyu engkoe. Misale kamaru udah nanange jet diri mulai ingat ka iyo. Misale kamaru nangor musik ka iyo, buka loh buku nang bagambar nang koe untuk ngingotan nang salanjute. Salamat nangarot sambil nanang gambar nang koe. Gambar nang pertama sanape pinjawatan nang koe. Pertama iyo ano uruk manusio, lauk, lautot, puhut, matoari, dan benda-benda lainnya. Keadaan mam anape teratur. Saat nang koe nang ada Allah saja. Allah berkata, samuae nang ada ka dunia nyian adalah dipamuat oleh Allah. Misale matoari, buat, angin, dan tanah. Gambar kedua, Allah bakato. Buku nang bagambaran kasio dinyabut Alkitab. Kabar nang kabingi Mariot sampeot ngion dinaap dari dalam Alkitab. Allah bakato kadiri dan mare nauan dameo Allah dan paritahe. Allah ngasihi semua manusia atau uruk. Alkitab nunjukkan dameo carae supaya uruk dapat selamat atau lepas dari hukuman dosa nang koe. Gambar ketiga, penjawatan. Allah menjawat semua macam pohon dan lauk. Semua nang majawate engkoe gagas sekali. Allah uga majawat manusia. Kalau Allah ngangkat manusia jadi penguasa atas semua nang dipinjawat Allah. Allah mau supaya semua hidup rukun. Gambar keempat, Adam dan Hawa. Ang laki dan ang bini. Ang laki nang pertama damai Adam. Ang bini engkoe badama Hawa. Adam dan Hawa hidup senang di satu kebun nang badama Taman Eden. Kata Allah, buah dari semua pohon-pohonan nyian bayo kau makot, kecuali buah dari pohon nang sote engkoe ame kau makot, karena udah melanggar perintah Allah. Dan kade kau melanggar perintah Allah nyian, kau dihukum. Tetapi setan nang koe atok ngaloki Adam dan Hawa. Lalu Adam dan Hawa makot buah nang di ngalarong engkoe. Iyo udah melanggar perintah Allah. Lalu uruk nang koe babuat dosa. Lalu dihukum dan di ngajong dari Taman Eden engkoe. Tetapi Allah masih tetap mengasihi iyo uruk engkoe. Allah berjanji mau mariot seko juru selamat nang dapat ngapus dosa manusia. Gambar nang kalima, Kain dan Habil. Adam dan Hawa telah jatuh ke dalam dosa nang koe. Semua keturunan manusia nang koe jatuh ke dalam dosa.
urok nang nyion nyangi alat panoko nang kuai badama Kain. Kain adalah anak Adam. Kain teget ka die. Kain noko Habil nang kuai sampai mati. Kain babuat dosa. Kamaru dan aku uga paranah babuat dosa, suka ngolok, bajudi, bazina, nyambah patung, dan buat jahat nang kuai. Gambar ke-6, Parahu Nuh. Manusia keturunan Adam makin lama makin jahat. Allah mau ngukum urok nang kuai. Allah mau ngukum baha ayak dan atok sebagai hukuman dari Allah. Tetapi masih ada urok nang percaya ke Allah. Namai urok engkuai ialah Nuh. Allah nyuruh Nuh mijawat parahu nang kuai. Setelah parahu selesai dipenjawat, lalu Nuh binie, anak-anake dan ayung-ayunge ka daop parahu nang kuai. Nuh uga mau urok lain taamo ka daop parahu engkuai. Tetapi urok-urok nang kuai baik taamo karena urok nang kuai ina percaya kade Allah mau ngukum urok nang ina percaya ke Allah. Gambar ke-7, baha. Saudah Nuh dan keluarga tamak kada parahu engkuai, Allah ngunci pintue. Ujot ayo atok lalu baha ayo. Samuai tatutup ai. Urok manyak mau ampus naik ke daop parahu engkuai, tapi ina bayo karena pintue udah tatutup. Lalu semua urok nang keluar engkuai semua mati, sebab mereka ina percaya ke Allah. Nuh dan keluarga selamat sebab Nuh taat ke Allah. Gambar ke-8, Abraham, Sarah, dan Ishak. Abraham adalah salah satu urok keturunan Nuh. Abraham percaya ke Allah. Allah berjanji ke Abraham dan Sarah binie nang uga kuai nano baranak saudah mereka tuho sakai baru napat anak namai Ishak. Janji Allah melalui keturunan ne mau atok seko urok juru selamat nam dapat ngapus dosa manusia, dosa kamaru dan dosa diri. Gambar 9, Musa dan suruhan Allah. Musa adalah seko urok keturunan Abraham dan Ishak. Musa percaya ke Allah nang kuai. Allah nyuruh Musa naik ke atas bukit kuai. Di kuah Allah mareot parintahe ke Musa. Ke gambar nangionlah diri dapat nanang Musa turut dari bukit ngicuk perintah Allah. Allah nyuruh Musa nyampeot perintahe ka semua urok. Allah mau supaya semua urok taat ka perintahe nang kuai.
Gambar 10 suruhat Allah. Ada sangahe perintah Allah nang mau iyo sampean melalui musuh. Di gambar kasih gambar keba atas ame nyembah patung atau ge barang-barang lain. Gambar tengah atas dalam seminggu 6 hari diri bakalajo. Hari nang ke-7 adalah hari diop. Dan hari nang kuai hari nyambah Tuhan. Gambar kanan atas anak-anak harus ngarhormati uruk Tuhai. Gambar keba bawah ame munuh uruk. Gambar ke tengah bawah ame jinah ame mau nang bini lain sabuke bininya babaru. Gambar kanan bawah ame ngait ame mau barang uruk lain. Gambar ke-11 korban karena dosa. Masa Abraham dan Musa kade uruk babuat dosa, Allah nyuruh iyo munuh domba nang koe sebagai tanda bahwa iyo nyesali dosai. Ampeot diri ina pararu munuh domba atau lauk lainnya untuk ngapus dosa diri. Karena Allah atok kak dunia nyalamatot menjadi manusia dan iyo telah mati ngantiot dosa diri. Iyo di ngarantok, iyo dinoko sampai dimunuh. Tapi pada hari ketiga iyo bangkit agi. Seharusnya dirilah nang ngubok hukuman nang kuai karena diri uruk badosa. Tetapi karena kasih Allah nang kuai begitu ayo sidi ka diri sehingga hukuman kuai iyo naop supaya diri nang percaya ka iyo ino binasa tetapi dapat hidup nang kekal. Kade ngakui dosa diri ka iyo dan percaya ka Yesus, dosa diri diampuni. Gambar ke-12 Malaikat dan Maria. Dameolah cara Tuhan Yesus atok ka dunia. Ia nganapi janji Allah ke Adam dan Hawa. Yesuslah juru selamat yang dapat ngapusat dosa manusia. Ada sekok nang dara nang badamo Maria. Ia masih perawan. Nape pernah tidur banang laki. Ia batunangan banang laki nang badama Yusuf. Pada saat engkoe hari malaikat Allah atok ka Maria. Malaikat engkoe bakata, Allah muat kau membuntingan anak laki-laki. Anak engkoe harus dinamai Yesus. Yesuslah nang dapat nyalamatot manusia dari dosa. Malaikat engkoe uga mareknaon hal ngion ka Yusuf tunangan Maria dalam mimpi. Yusuf ina ba satubuh ba iyo sampai Yesus lahir. Gambar ke-13 Tuhan Yesus dimaranakan.
Kira-kira 9 bulan kemudian, pada waktu malam Maria beranak sekok bayi laki-laki. Pada malam engkoi uga malaikat Allah atak ka sekelompok gembala nang sedang nyaga domba. Malaikat engkoi bakato, pada malam nyian juru selamat nang dinyajian Allah udah dimaranakat. Namanya Yesus. Yesuslah nang dapat ngapus segala dosa diri. Lalu gembala-gembala engkoi ngago Yesus untuk nyambah iyo. Gambar 14. Yesus sebagai manusia. Yesus bertubuh seperti anak biasa. Dalam gambar sebelah keba dapat diri tanang waktu Yesus berumur 12 tahun. Ia dapat mengajar tentang Allah ke ahli-ahli agama. Yesus mengetahui semua sesuatu sebab ia adalah Allah. Dalam gambar sebelah kanan, diri nanang Yesus sudah berumur 30 tahun sedang ngajar uruk banyak. Ada uruk nang percaya dan ada uruk nang ina percaya ke Tuhan Yesus. Tetapi Allah ngataon bahwa Yesus adalah Allah sendiri. Allah mau supaya diri taat ke ajaran Tuhan Yesus. Gambar ke-15. Pemuatan Yesus nang ajaib. Allah nang diri percaya engkoi namanya Yesus. Ia sungguh hebat. Yesus sangat berkuasa, lebih berkuasa dari segala setan atau dukun. Tanang gambar sebelah keba, Yesus dapat more uruk buta. Tanang gambar nang ada ke tengah, Yesus dapat ngidupin uruk mati. Tanang gambar nang ada ke sebelah kanan, Yesus dapat berjalan ke atas air. Tuhan Yesus adalah Maha Kuasa. Gambar 16. Yesus dinyiksa. Yesus selalu berbuat baik. Yesus ina berdosa. Yesus ngajar tentang Allah dan ia mau supaya setiap uruk taat ke Allah. Tuhan Yesus nyalasat ke semua manusia nang berdosa. Banyak uruk ina mau ngakui dirinya berdosa. Uruk banyak bela lalu nangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus engkoi dinokoi, di ngalujahi dan diejek. Tuhan Yesus ina melawan. Sebab Tuhan Yesus rela mati dengan maksud untuk ngubah hukuman dosa manusia. Gambar 17. Yesus dinyalipot. Tuhan Yesus bukan hanya dinyiksa, Tuhan Yesus dimakut ke kayu salib. Tetapi Allah ngatakan kematian Tuhan Yesus adalah mengorbankan dosa diri. Tuhan Yesus ngubah hukuman dosa kamaru dan dosaku sampai iyo mati. Kadek diri ngakui dua dosa dan percaya ke Tuhan Yesus, diri diampuni. Damioge kamaru percaya dan berterima kasih ke Tuhan Yesus nang udah ngubah hukuman dosa kamaru.
Gambar 18. Kebangkitan Tuhan Yesus. Saudah Tuhan Yesus mati di salib, ayung-ayung Tuhan Yesus, nguburan Tuhan Yesus, kak daop sabuah ubak na pada gunung batu. Nang ayo 3 hari kemudian Maria dan ayung-ayungnya atok ka kubur. Tetapi Tuhan Yesus ino ada. Nang ada hanyalah malaikat. Kata malaikat engkoe, Yesus udah hidup lagi. Yesus udah bangkit. Sampai ampeot Yesus tetap hidup. Kadek diri berdoa ka iyo, Tuhan Yesus nangor dan mau memperhatian hidup diri. Gambar 19. Thomas. Saudah Tuhan Yesus bangkit dari mati, banyak urok nanang iyo dan bakata ba iyo. Thomas murid Tuhan Yesus bakata, sanape aku nanang uka bakos pakue pada tangane, aku ino percaya bahwa ia udah bangkit. Saudah Tuhan Yesus atok Kak Thomas dan nanang iyo, baru iyo percaya bahwa Yesus udah bangkit lagi. Karena ia udah nanang, tetapi Tuhan Yesus mau supaya diri percaya, walaupun diri nape nanang iyo dengan mata diri sendiri. Gambar ke-20. Kenaikan. 40 hari saudah Tuhan Yesus bangkit, iyo ngajak murid-muridnya ke sebuah bukit. Katae, ampean aku mau naik ke surga. Saudah aku ampus, kau harus beritaot tentang aku ke semua urok. Jalasat bahwa aku pernah dinyalipet untuk ngubah hukuman dosa urok. Dan setiap urok nang percaya ke aku, dosae akan diampuni. Ano ia dapat dia mbak aku ka sarugo. Lalu murid-murid engkoe nanang Tuhan Yesus berangkat ke saruga. Kemudian 2 malaikat engkoe berkata ke murid-murid Tuhan Yesus, ana pada waktu hari Tuhan Yesus atok kembali, Tuhan Yesus akan ngangkat semua urok nang percaya ka iyo puok ka saruga. Mau ke damea kamaru percaya ka Tuhan Yesus supaya ana dapat ka saruga. Gambar ke-21. Salib. Salib mengingatkan kak diri nang kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ino badosa. Walaupun dameo ia rela disiksa dan mati di nyaliput supaya ia dapat ngubah hukuman dosa diri, dosa saudara dan dosa saya. Setelah mati Tuhan Yesus bangkit lagi, ampeot ia selalu bersedia mantuk urok nang percaya ka ia. Kadek diri mengakui dosa diri dan percaya ka Tuhan Yesus, maka dosa diri dihapuskan. Ano diri dapat diop bersama-sama Allah di surga. Gambar 22. 2 maraga. Tuhan Yesus ngataon bahwa ada 2 maraga. Maraga nang aya
dan maraga nang enek. Setiap uruk seudah lahire ada kamaraga nang aya, jalan nang aya engkuai nuju hukuman dalam api nang ina dapat dimatiot. Apabila seko percaya ka Tuhan Yesus dan taat ka parintahe, ia bapindah dari maraga nang aya ka maraga nang enek. Maraga nang enek nuju hidup dap Allah ka saruga. Mau ke kamaru percaya ka Tuhan Yesus dan bajaot ka maraga nang enek. Kade mau kamaru bajaot ka maraga nang enek, kataat ka Tuhan Yesus bahwa saya mengakui dosa, saya percaya bahwa Tuhan Yesus mati di nyaliput. Tuhan nanggung hukuman dosa-dosa saya. Tuhan Yesus ngampuni saya dan ubah hidup saya. Saya mau hidup bersama-sama dengan Allah. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Kadek kamaru sungguh-sungguh bakata damai ka Tuhan Yesus. Ia nyajiot kamaru anak Allah dan Allah nyajiot Bapa kamaru. Gambar 23. Anak-anak Allah. Kadek diri percaya bahwa Tuhan Yesus mati untuk ngubah hukuman dosa diri, maka diri diampuni. Tuhan Yesus ngubah hidup diri jadi baik. Urok nang telah ngalami hal damai nang sabanare dinyabut urok Kristen. Ia dapat nyaru Allah engkoe apa dan ia disebut anak-anak Allah. Allah ngasihi semua urok dari semua macam suku dan semua macam bangsa. Dalam gambar nyion dapat diri tanang Tuhan Yesus sadak nyambut semua urok nang percaya ka iyo. Allah mau agar semua kamaru dan saya uga percaya ka Tuhan Yesus. Gambar 24. Yesus dan Nikodemus. Dalam gambar ngion, diri dapat nanang Tuhan Yesus. Sedang ba kata-kata ba seko urok guru nang badama Nikodemus. Tuhan Yesus nyalasat bahwa setiap urok untuk dapat masuk ke dalam sarugo harus dipaharui jiwa. Hanya Roh Kudus nang dapat memperbaharui jiwa. Diri sendiri inak dapat memperbaharui. Sebab diri udah berbuat dosa. Kadek diri ngakui dosa dan percaya ka Tuhan Yesus nang dapat ngapus dosa diri, maka Roh Kudus mau memperbaharui jiwa diri. Nikodemus kemudian ngakui berdosa dan percaya bahwa Yesuslah juru selamat nang dapat ngapusot dosae. Dameo unange bakamaru ampeot. Gambar 25. Katangan Roh Kudus. Pada waktu Tuhan Yesus ada kadap dunia ngian, ia berjanji mau ngirim panmanto ka murid-muridnya. Saudah Tuhan Yesus puok ka sarugo, murid-muridnya bakomo dan berdoa bersama-sama. Tiba-tiba Roh Kudus turut dan madiapmi murid-muridnya dan urang nang ada ka sia. Ia mariat ka urang
kuasa untuk ngarajaan damea nang Tuhan Yesus parintahot. Roh Kudus diop setiap urok nang nyarahot diri ka Tuhan Yesus. Roh Kudus adalah pemantok dan ngiburi urok. Roh Kudus pemantok urok untuk ngarati firman Allah. Ia mantu urok untuk ngelakukan hal-hal nang nyenangkan Allah. Urok Kristen inak pararu patolongan roh lain. Roh Kudus rindu mantu urok-urok Kristen, tetapi hanya untuk ngelakukan hal-hal nang nyenangkan Allah. Gambar 26 bajat ka daap tarak. Urok nang ina percaya ka Tuhan Yesus sama ba urok nang bajat ka daap galap. Sebab ina ada lampu. Urok taparosok dan jantu mereka paralu petunjuk maraga nang dapat nunjukan maraga nang baik dan maraga nang ina baik. Urok nang percaya ka Tuhan Yesus sama ba urok nang bajat ka dalam tarak. Roh Kudus adalah penunjuk maraga engkoi. Ia selalu basadio mantu diri. Roh Kudus narakni maraga diri dalam firman Allah. Gambar 27, taatlah ka firman Allah. Urok Kristen adalah milik Tuhan Yesus. Oleh karena engkoi kehidupannya harus nyenangkan hati Tuhan. Alkitab ngatakan bahwa urok Kristen ina boleh bazina, bakalahi, ngalit, nyambah bahala atau roh-roh urak mati. Gambar 28. Keluarga urok nang udah percaya. Keluarga urok nang udah percaya harus hidup menurut firman Allah. Akie nang udah percaya ngasihi binie. Binie nang udah percaya ngarhormati laki. Laki bini harus saling mantok. Urok harus melihara anak-anak. Urok nang ngajari belajar tentang Tuhan Yesus. Keluarga harus berdoa bersama-sama tiap hari. Gambar 29. Ngasihilah musuh. Allah nyuruh urok Kristen supaya ngasihi sama urok termasuk musuhe. Pada gambar sabalah keba kita nanang dua urok nang tadie bamusuhat, tetapi ampeat udah babaikat agi. Dap gambar sabalah kanan dapat diri nanang seko urok nang nolong urok nang berasal dari suku lain. Urok musuhi sukue. Urok Kristen harus babuat baik ka semua urok uga ka urok nang babuat jahat ka iya. Gambar ke-30. Yesuslah Tuhan nang berkuasa. Kak dap gambar nian dapat diri nanang dua urok nang sedang nunu patunge, jimate, dan benda-benda karamate. Urok nang udah narima Tuhan Yesus, inak mui menyembah atau minta bantu ka dukun, patung, jimat, benda karamat atau roh urok mati. Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa daripada
segala sesuatu nang lain. Jadi kadek kamaru sakit atau kagalian, ame minta bantu kak dukun atau patung jimat atau roh-roh mati. Mintalah bantu kak Tuhan Yesus. Berdoalah kak ia kataan damia nang kamaru pabuat. Tuhan Yesus sangat berkuasa. Tuhan Yesus ngasihi kamaru. Tuhan Yesus nangar doa kamaru dan semua ia bersedia untuk mantu kamaru. Gambar 31 ngajang setan. Dalam gambar nian diri nanang seko nang dingarasuk setan. Semua tali dan rantai dapat diputuskan karena setan nang ada kadap meko kuat sekali. Tuhan Yesus ngajang setan engkoi dari urok engko. Urok engkoi jadi sembuh. Setan terpaksa keluar dari urok engkoi karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa dari segala setan. Setan-setan gali ke Tuhan Yesus. Ame nyambah setan. Kadek kamaru diganggu setan, ame minta bantu ke dukun. Mintalah bantu ke Allah dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mau ngajang setan-setan engkoi. Gambar 32 ngikuti Tuhan Yesus. Iblis atau setan adalah musuh Tuhan Yesus dan musuh uruk-uruk nang udah percaya. Iblis atau setan mau supaya uruk Kristen berpikir terus banyak duit, pakaian, dan barang-barang lain. Iblis mau supaya uruk Kristen kalupaan Allah. Tetapi uruk Kristen seharusnya taat ke Allah. Uruk Kristen inak mau barutak ke Allah. Ia selalu ingat janji Tuhan, yaitu semua nang dibutuhkan ne ada disediakan oleh Tuhan Yesus. Gambar 33. Kade urok Kristen berbuat dosa lagi. Kadap gambar ngan diri nanang seko urok laki-laki nang udah berbuat banyak dosa. Iyo morosan duit nang dinapat dari apae. Ia berzinah, berjudi, dan berpoya-poya menurut hati sendiri. Saudah duitnya habis dan ayuk-ayuknya ninggalat dia, ia nyasal. Ia pulang ke apanya, ia minta ampun. Karena apanya mengasihi ia. Ia diampuni dan ia diterima ke agi. Kadek diri berbuat dosa agi, diri uga harus nyasal, batobat dan mengakui dosa diri ke Tuhan Yesus engkoi. Tuhan Yesus ngasihi diri. Tuhan Yesus pasti ngampuni dosa diri. Firman Tuhan berjanji, kadek diri ngakui dosa diri, maka Tuhan Yesus adalah setia dan adil, sehingga ia akan ngampuni semua dosa diri dan nyucikan diri dari segala kejahatan. Gambar 34 penyakit. Semua urok baik nang Kristen maupun nang buke Kristen dapat jantung sakit. Dalam gambar ngian dapat diri tanang seko nang sedang gurik sakit
urok dapat jadi sakit karena iyo ina makot makanan nang baik, karena minuman air nang kotor, dan karena ina memelihara tubuhe. Urok uga dapat jadi sakit karena kena sihir dan karena dirasuk setan. Kade urok Kristen sakit, dameo nang harus dilakukan, berdoalah ka Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tentu nangarot doa kamaru. Tuhan Yesus berkuasa untuk nyembuhan semua macam penyakit. Kade ada dokter atau rumah sakit boleh uga berobat ka sia. Tuhan Yesus uga dapat make obat-obatan engkuai nyembuhan kamaru. Tetapi ame ampus kak dukun, mintalah bantuan kak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa dari semua dukun nang roh-roh jahat. Gambar 35 kematian. Kadek seko nang udah percaya kak Tuhan Yesus mati, tubuhe di nguburan, tetapi jiwae akan kak sarugo, sebab dosae udah dihapuskan oleh Tuhan Yesus. Kadek seko nang nape percaya kak Tuhan Yesus engkuae mati, tubuhe dikuburkan, tetapi jiwae akan dihukum ke dalam api sebab masih berdosa. Dameo kamaru ampeat, kadek kamaru mati. Dameo jiwa kamaru udah dibersihkan atau nape dibersihkan dari dosa. Kadek dibersihkan kamaru pasti tama ke dalam surga. Gambar 36 tubuh Tuhan Yesus. Setiap bagian daripada tubuh diri mempunyai tugas sendiri-sendiri. Misalnya, mata untuk nanang, mulut untuk bakata, dan tarenyek untuk nangar. Kadek salah satu bagian sakit, semua tubuh merasa sakit. Allah ngatakan bahwa setiap urok Kristen engkuai sama seperti bagian dari satu tubuh. Tuhan Yesus adalah kepala dari tubuh diri. Setiap urok Kristen mempunyai tugas nang berbeda. Misalnya, berkhotbah, ngajar firman Allah, menyanyi, menolong urok nang lain-lain. Setiap urok Kristen adalah saksi dari Tuhan Yesus. Semua urok Kristen engkuai harus saling ngasihi dan saling mantu. Gambar 37 berkumpul bersama-sama. Allah merintahkan agar setiap minggu diri bersedia tiap satu hari untuk Tuhan. Semua urok Kristen berkumpul untuk nyambah Tuhan, berdoa dan berenyah bersama-sama. Semua urok nang sungguh-sungguh percaya ka ajaran firman Tuhan, urok Kristen harus menghormati hari kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus sampai iyo atok agi. Gambar 38, Tuhan Yesus mau atok agi. Tuhan Yesus ampeot iyo ada ka sarugo. Tetapi pada waktu hari iyo atok agi ka dunia, dameo iyo atok semua urok nang percaya mau diangkat ka sarugo. Tetapi urok nang ino percaya ka Tuhan Yesus ditingat dan dihukum
dari dap api. Siap damea kamaru seandainya Tuhan Yesus atok ampeot. Gambar 39 babuah. Dari puhut diri engkoae ngarapat buah. Cabangnya nang inak babuah mau dipatok dan ditunu. Tuhan Yesus ngumpaman diri sebagai batak puhut dan uruk-uruk nang percaya ka iyo sebagai cabang-cabangnya. Dari uruk Kristen Tuhan Yesus ngarapat buah-buah nang baik. Nang dimaksud kasih, buah-buah adalah kasih, sukacita, kebaikan, kesediaan untuk menolong, kejujuran, dan kesucian hidup. Buah-buah kasih timbul dalam kehidupan uruk-uruk Kristen oleh kuasa Roh Kudus. Kehidupan uruk nang udah percaya ke Tuhan Yesus harus lebih baik dari uruk nang sanape percaya. Gambar 40. Mari taat ka samo uruk lain. Damea kamaru apakah kamaru percaya ka Tuhan Yesus? Diri bersaksilah ka keluarga diri. Amelah kamaru mau ngataot ka ayuk-ayukmu. Basaksilah bahwa hatimu udah tenang dan ina agi gali ka antu-antu. Udah nau kamaru bahwa Tuhan Yesus sudah menyediakan tempat dari surga bagimu. Baritaukan ka semua uruk nang ada ka tempat engkuai di surga bagi uruk nang percaya ka Tuhan Yesus. Sabaike ada tempat hukuman bagi uruk nang menolak Tuhan Yesus. Baritaatlah bahwa Tuhan Yesus mau melepaskan semua uruk agar ina dihukum dari neraka. Mau ke kamaru bersaksi bagi semua uruk tentang Yesus. Pikirat hal nang diri tanang engkuai. Ambillah keputusan kamaru.